Nyob zoo tsoom saib thiab tsoom mloog kuv cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los tham txog ib zaj sab sij huam los yog hais tias hej kas no nws nyuam qhuav tshwm sim tshiab thaum tsaib no lub 2020 uas lub 3 hlis 4 hlis no na yom, thaum ua liaj na. Tab sis thaum uas leem caj wb peb mus nyob rau hauv lub zos ntawd yom, nyob rau pem toj siab, xuaj es tab tom yuav txog covid ne yom, xuaj covid ntawd ntag lauj. Mus ces peb mus nyob rau ntawm lawv lub zos ces mus nyob ntawm kuv tus txiv lub zos yom, ces ob lub zos ntawd ces yog ib lub zos nyob deb nyob kawg nkaus rau ciam teb na, kawg nkaus rau ciam teb Nyab Laj thiab Nplog ntawd. Ces hav zoov, hav xyoob hav ntoo loj, tej kev es yus taug mus teb thiab ces me nas me noog quaj zom zaws ho kho siab os. Zoo nkaus yus cia li mus nyob rau ib lub ntuj uas zoo li lawv ua neem es zoo nkaus li yus cia li mus nyob rau ib lub ntuj txawv txawv na yom. Kho siab tshaj plaws thiab kuj muaj kev zoo siab, muaj kev muaj hej kas los yog tias muaj pab xub kas ntau yam kawg nkaus thiab nyob rau lub zos ntawd. Nyob rau xuaj covid ntawd ces mus nyob rau pem toj siab na yom, mus nyob rau pem toj siab. Lawv tej dej mas txias zias xwb na, tej dej mas txias zias xwb. Thiab tsis tas li ntawd los muaj ob tug dej ntws los rau nram qab zog, dej loj, dej loj ntws los mas, o, teb chaws ntawd mas tseem muaj nas muaj noog muaj ntses coob tiag tiag li na, tsis tau pom dua li na. Laus li no na, mus nyob rau pem toj siab lub xuaj covid ntawd mas cov ntses mas khiav dub vog. Koj pom cov koob cw ces nws nyob hauv, ces koj xuas tes mus ntes ntes tsis laib, nws ntes ces nws khiav tod. Lawv teb chaws ntawd mas lawv mus ntes ntses yom. Ub, kuv mus pom mas lawv ntes ntses mas zoo, xyov cas lawv yuav keej luaj tiag, ces tes mus hauv qhov zeb ces ntses coob coob ces cia li mus ntes ces cia li mus nyem tuav kiag nws lub taub hau yom, tuav ko tw tuav qhov twg los tau li, lawv cia li ntes los rau hauv pov tawb. Kuv pom lawv ntes ntses ntawd yog kuv qhuas tiag tiag, lawv mas keej tiag tiag. Cov koob cw los cia li cev tes mus yawm ces cia li cev tes mus ntes los tiag. O, teb chaws ntawd mas zoo ua noj ua haus tshaj, nas noog los coob ho, muaj tsiaj muaj txhij muaj txhua ho, ntses mas coob tiag tiag lais. Koj nyob puag saum kev no koj ntsia mus hauv hav dej koj xav maj pom cov ntses lais. O, kuv mas xuaj ntawd peb mus nyob rau toj siab, xuaj covid ntawd kuj pes npov hias thiab muaj pab xub kas thiab kuj muaj ob peb hej kas uas nws tshwm sim. Xws li hais tias hauv lawv lub zos hauv mas Hmoob tsawg tsawg, Hmoob tsiv tag lawm, tshuav li tsib rau yim ntawd xwb. Ces nim no nyob nrog cov Thaiv Poom xwb na, lub zos no na. Tab sis cov Hmoob ces nyob rau pem toj, pem qhov ntxhab ntxhab lawm, ho cov Nplog ces cov Poom ntawd ces nws nyob rau qhov nram hav nram ntug kev. Ces lawv lub zos ntawd ces lawv hais ib co lus Poom, lus qab teb lus Poom ntawd yus tsis paub li os. Yog koj tsis paub ces koj mloog lawv hais lus ces hais tau ib co txawv txawv, zoo li nyuag lus Nyab Laj thiab ho zoo li lus Mab Daum thiab. Tiam sis tsis yog, nws kuj yog nws ib co lus thiab no na, cov Poom ntawd. Ces cov Hmoob ntawd nyob ces Hmoob tsiv tag lawm ces tshuav tsib rau yim ntawd xwb. Ces muaj ib hnub peb mus ua teb, tshav ntuj kub kub cuag li, mus pw pem teb na, peb mus pw pem teb ces mus ua liaj lub caij ntawd, caij ua liaj peb hlis plaub hlis ua liaj ntawd ces tshav ntuj kub kub, tseem tsis tau muaj nag nqis los ces tshav ntuj kub kub ces nplej liaj los tuag tag, cov yub kab tseem tab tom ua yub na. Teb chaws ntawd mas lawv vaj kab hauv, lawv tsis cog li peb cog nyob rau sab qaum teb, peb cog ntawd, cog mam rho los kuj cog thiab tab sis mas lawv tsis ua li ntawd, lawv ua hauv liaj xwb. Ces peb mus ua ces tsis muaj dej los tshav ntuj kub kub ces peb tseem mus nthua ntsug liaj xwb. Ces mus pw tau ob peb hmo ob peb hnub, tshav ntuj kub kub tsis muaj ib tee dej los li lauj. Ces tseem mus luaj ntsug liaj ua ntej xwb ces thiab ua kab tas ces ua luaj ntsug liaj. Yub kab los thaim tsis tau zoo thiab tsis muaj dej rau ces tuaj ua dog ua dig zoo nkaus txhos xyab thiab xwb, ntseg ntswb ntsees me me aiv daj rhuv thiab xwb os. Tshav ntuj kub kub ces kuv txawm muaj ib hnub ces kuv txawm noj su tas ces peb txawm nyob nyob ces cov txiv tub thiab niam pog lawv tseem nyob tim tsev ces kuv txawm kwv hlau mus nthua ntsug liaj. Kuv mus luaj ntsug liaj ces xyov yog pab niag txiv tub ntawd xyov yog lawv sib tso dag li cas sib hais li cas ces niag me nyuam tub los niag nyob nyob nram nroog loj ces tsis paub ces niam pog pheej hais tias kom muab koob tsaug ntsia pob tsawb liab ces coj mus tso tom hav dej, tso tom dej. Thaum ntawd lawv txawm tso qhov dej ntws los mus rau hauv yub kab na yom, coj mus tso tod ces ntuj los nag xwb xwb li no ces pheej hais hais li ntawd ces hnub pho dim lawv ho mus caum tau ib tug niag tsaug los ces tseem muaj muaj cov niag koob tsaug ntawd thiab tseem nyob pem mas noj txiv pos lwm thiab noj kaus suab thiab noj mus ntes ntses los ces muab txiv pos lwm hau xyaw zaub, hau xyaw kaus suab thiab ntses thiab na. Ces tseem mus txiav tau pob tsawb los cia thiab ces lawv tseem mus ntes tau, tua tau ib niag tsaug los ob hnub ntawd os ces tseem tshuav ob peb tug niag koob tsaug ces niag me nyuam ntawd txawm, Ab pog, es dag los tiag na? Tiag ho, li no tiag. Tshav ntuj kub tag mus no tsis los nag li ces ua kiag xwb os, sim seb mas. Ab, tej laus thaum ub es yeej hais tias muaj tseeb tiag no ho, muab koob tsaug ntsia pob tsawb liab ces pov rau tom hav dej ces ntuj los nag xwb ho no ces niag nyuam tub ntawd txawm, niag nyuam ntawd txawm muab koob tsaug ntsia pob tsawb ces txawm cia nqa coj mus pov tod ces kuv mus nthua nthua nroj, nthua nthua ntsug liaj, luaj luaj ntsug liaj, ua cas tshav ntuj kub tab sis mas nag poob tij tauj. Es cas nag poob tij tauj los ces, ob, es cas nkaus los nag ne no ces nag nrov poob tij tauj ho los tej lub nag mas loj li loj mob li mob raug yus ces mob li mob lauj ces tos nco ces cua nrov vij vwg ho nag poob tij tauj tshav ntuj kub li kub lawm thaum ntawd tseem lab dab li ntawm 2 moos tawm 3 moos ntawd xwb na. Ces tshav kub lub hnub tseem nyob rau saud tseem tab tom nyuam qhuav qaij loo lab dab li ntawm 2 moos hab 3 moos kiag ntawd xwb ces tshav ntuj kub tab sis mas ho los nag hlo ces kuv txawm khiav mus nkaum rau tim qab txhab tim tsev teb ho lawv ho nyob rau tim tsev teb, muaj lub tsev teb tsev pw thiab lawv nyob lawv ib qho thiab kuv ho mus nkaum rau tim qab txhab ces ua cas los nag hlo tab sis tshav ntuj tseem ci nplas li lawm ces ho yog cas txawv luaj li lauj ces ntuj los nag hlo ces hlob zus hlob zus hlob zus ces nplawm zus nplawm zus cua hlob nplawm zus ces o, lawv pab niag ntawd ntshai lauj, pab niag ntshai ces tsis muaj leej twg tuaj hu kuv li ces kuv los kuv kuj mus tsis tau tid, ntuj los nag hlob li hlob tsis mus thiab ces nim no kuv txawm nyob nyob tim tsev ces pom kuv niag tub, pom niag tub muab phas yas kauv kauv nws tas nws nqa ib daim phas yas tuaj thiab nws rhiab rhiab tuaj tos kiag kuv tias, Me, phob tias koj pais tim tsev no no ces, Ab, pais ces pais hab no ces kuv txawm nrog nws wb mus txog ntua tim tsev ces los nag hlob kom si ces los lawg thiab los nag ces Cum Kuaj hais tias koj ntsia ces lub hnub tseem liab ploog ci ntsa iab tshav ntuj nrig puag saud ntag tab sis mas ntawd cia li los nag hlob hlob ces lub tsev ces cua hlob li hlob ho xob laim pes tsias ho vig vig vwj vwj ho Cum Kuaj tias lub tsev ces yog ua tsev lawj ua tsev txiag tsev lawj plaub ceg kaum na yom khov kho tab sis mas xam maj hais tias lub tsev ces ua yeeg ua voj ua viag ho Cum Kuaj hais tias koj nyob saum lub tsev saud ces Cum Kuaj hais tias cov nag ces ntub tag nrho hauv lub tsev yeej tsis muaj qhov chaw nyob li los nag hlob dhau lawm. Ho lub tsev ces ua yoj yees npaum nkaus zoo li thaum koj nyob saum lub pas dej es lub nplaim dej lub pas dej es lub nkoj es dej ntas es nws yoj na, zoo li ntawd npaum nkaus yus zom zeb mas nyob saud ces yeej nyob rawv ntawm qhov rooj npaj dhia rau hauv, yog hais tias vau kiag los yog tias ib nyuag ua cas ces tseem yog qaij kiag los yog tseem ua cas thiab ces dhia rau hauv xwb ces ho txaus ntshai tiag tiag. Ces thov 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 ntuj niam ntuj txiv lawv plaub hau tag, thov thov lawm ces kuv yeej tsis paub hais tias yog vim dab tsi li tab sis mas niam pog thiab lawv pab ntawd ces ua ntsej muag puas tag ces pliab loo hauv daim niag cov niag txiag es puas tsev ces ntshai dhau ces thov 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 quaj qaws li ces tsis paub ces kuv hais tias yog ua cas no ces kuv tsis paub ces kuv tsis tshua ntshai thiab kuv xav tias tej zaum los nag xob nag cua tham mab das xwb no tab sis mas heev tiag tiag lawm ces txaus ntshai heev ces ib pliag lawv mam qhia hais tias yog ua li ntawd, maj mam ntxhi rau kuv ces yog ua li ntawd no ces ho yuav sawv daws ntshai ces hmo ntawd ces los los nag ib hmos Cum Kuaj tias koj pom thaum tshav ntuj qub qub es koj ntsia lub hnub tseem ci ntsa iab saud tuaj mus tab sis mas los nag hlob hlob ces koj ntsia ces cov xyoob cov ntoo thiab cov es nplaim taws, cov nplaim dab tsi cov nplaim cua no na, ces Cum Kuaj hais tias koj ntsia tim tej ces tseem pom pom kev os, koj ntsia thaum xob laim koj ntsia ces tej xyoob tej ntoo tej me tsawb ces pua lua pua lua pua lua tej me hav tau ces Cum Kuaj tias zoo nkaus dam tag ntsoog tag ho qaug tag ho cov me yub kab ces koj ntsia cov yub kab ces ho yuav cov yub kab ces Cum Kuaj hais tias plias lias rau hauv ho ua daim daws plias lias tsis sawv tsis taus li no xwb mas. Cov cua ces hlob tiag tiag ho lub tsev ces ua voj ua viag lawm xwb ces peb ces ntshai tiag tiag poob plig tag thiab ntawd. Ces ob tsis tau li lauj, yuav tsaus ntuj tiag tiag li lauj. Thaum ntawd ces tsaus ntuj, Cum Kuaj los los nag ces ob peb xuab moos ntawd ces xa ua nag los lawg thiab ces ho yuav los tej lub lawg mas loj tsis loj ho nphij nphij moo phooj. Lub niag tsev ntawd los tsev xeem kav xis, lawv muab xeem kav xis vov thiab ces ho yuav muaj ceem tiag tiag npaum nkaus li xyov yog zoo li cas li thaum ntawd. Heev tiag tiag li ces ob tsis tau lauj, peb pw tsis tau nyob rau hauv thaj chaw ntawd nyob tsis tau li ces peb thiaj li ua siab tawv qhawv nag tu zog ces ua siab tawv qhawv sib pus dhia tuaj mus rau tim ib tug niam tais lawv. Mas qhov ntawd tid mas tseem ib nyuag qhov deb tsawv thiab os, ib nyuag qhov deb tsawv ces hla ob lub liaj ntawd mus rau tid ces tseem muaj ib tug kwj ha kem rau hauv thiab ces mam ntab sab tid na. Ces tus kwj ha ntawd mas qhuav qhuav mas dej me me aiv ho pob zeb mas txawb pawg lug os. Ces lawv muab ib niag ntoo tav ntawd rau tid ces taug niag ntoo ntawd rau tid. Ces ntuj los nag xob laim pes tsias ces peb thov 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 tsis tau lauj ces sawv daws tsuas nra tsis nqa dab tsi li ntag, nqa kiag kauv kiag ntaub yam ces teeb los tsis kab li, maub a xais cov xob laim es pom kev ntawd ces maub tsuj mus lawm li lawm xwb. Ces mus npleem poob, taug kev ces npleem poob, npleem poob cov niag tswg liag ntawd ces poob los thaum ntawd ces tsis nco ntshai li lawm, thaum ntawd ces kav tsij hua tiag poob rau hauv lawm los nce los mus cov ntswg liag ntawd mas siab siab thiab ob txij nkaus duav. Ces dhia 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 qhov ntawd mus txog ntua nram kwj ha, yuav dej mas kom si ntws luj ho nphau nphwv tog khaub tog tsuag los mus txij nkaus niag choj ntawd lauj. Ces ho ntshai heev lauj, zaum no ces ua li cas los tsis tau lauj, ces cia li tsuj niag choj ntawd mus li hla mus li lawm xwb, tsis paub tias xyov niag choj ntawd ncaj los tsis ncaj li, cia li tsuj mus li xwb. Thaum ntawd ntuj los nag hlob thiab dej los loj thiab daj rhuv thiab tsis pom niag choj thiab, cia li lam tau lam tsuj mus xwb ces peb hla dhau plaws qhov ntawd tiv tib pliag ces ho yau dej ces tseem loj tshaj qub nphau nphwv ces nphi nphi nphoo nphoo ib hmos los nag ib hmos ces peb mus nrog tus niam tais no tus tub tus nyab lawv ho tuaj pw liaj thiab ces lawv tuaj pw ua teb thiab ces lawv nyob tid ces peb mus nrog lawv pw tid. Lawv lub tsev mas lawv teb chaws ntawd mas lawv ua tsev liaj mas lawv yeej mus nyob pab cas tej thiab ces lawv ua txhab tib si rau ces lawv lub tsev ces loj mus nkaus li yus tsev nyob tom tsev no ntag. Lawv lub tsev ces tsev txiag tsev lawj loj ib yam nkaus cov yus ua tom vaj tom tsev tom zos loj no ntag, khov kho ntag. Ces peb mus txog ntua tid ces lawv lub tsev los ntub tag ib phab ces peb mam mus sib txiv sib txiv nyob. Cua hlo thiab ntuj los nag ib hmos dej ces nrov npig npig npoog npoog npig npoog npig npoog npig npoog ho xob ces quaj laim pes tsia ho. Txaus ntshai tshaj plaws, tau luag hais tias dab ua dab ua los yog hais tias lawv hais tias yog qhov ntawd lawv hais tias yog phiv los yog tias ua txhaum rau tim tswv los yog tias zaj no yog es lawv tsis txaus siab lawv muab ua li ntawd lawm ces tsis txaus siab ces ntshe luag ua na ua huab ua cua ua nag xob nag cua los mus ces ntshe ua heev npaum ntawd ces zaum no ces thiaj paub tau hais tias muaj tseeb tiag tiag li. Ntshai tiag tiag, cov poob plig tag ho ces xob ces laim cuam kuaj tias zoo nkaus li cov xais fais uas cov doj fais es nws tab tom yuav cig tsis cig nws tab tom laim nws laim hav heev ntawd na. Cuam kuaj tias yeej tsis muaj ib lub vib nas this uas nws yuav ntsiag li lauj. Ua heev npaum ntawd ho yeej pom kev dawb vog dawb vog dawb vog ntag, yeej laim heev npaum nkaus cov xais cov doj fais zoo li ntawd ntag. Ces ntshe ntig ntig ntug ntug ces yog ntshai los ntshai xob ntshai los ntshai cua, ntshai los ntshai nag ces ho yog thiaj txawj ntshai tshaj plaws li. Ces thaum ntawd ces peb thiaj mus pw ntawd ntawm lawv lub tsev teb ntawd ib hmos kaj ntug tag kis ces nag tu zog nag maj mam tu maj mam tu ces pom kev ces nag tu lawm ces peb mam li rov qab los, mam sawv tid los. Ces dej yeej loj ib hmos kuav lug li, tab sis kaj ntug pom kev ces dej nqig thiab. Zaum no ces kuv thiaj hais tias qhov no ces yog ib qho uas hej kas uas kawj rau yus tag ib sim neej no yus laus li no yus yeej tsis tau paub li, tsuas hnov thiab hnov luag tham thiab hais dab neeg. Zaum no ces pom kiag ntawm qhov muag ces ntshai tiag tiag li lauj. Muaj tseeb tiag tiag li. Luag tsuas hais tias muab pob tsawb, muab koob tsaug ntsia pob tsawb ces twv zaj ces zaj tsis txaus siab hais tias ua li ntawd ces mus nrau luag mus txhaum rau luag lawm no na yom, ces luag ua ntshai tiag tiag ces ib ntus ntawd ces ntuj los nag xob nag cua tas mus sim neej li tsaus ntuj zus ces yeej ntshai li lawm ces yeej ua li ntawd tau peb plaub hnub ib as thiv nkaus lawm. Ces ntshai dhau ces peb cia li sau nra los tsev. Ces los tsev ces txaus ntshai tiag tiag. Cuam kuaj hais tias tib pliag xwb dej nphau nphwv ces ntshai li ntshai ces muaj qhov tej no ces yog hej kas uas nws tshwm sim saib tshaj plaws pom kiag ntawm lub qhov muag ntag, yus tuam ceem tiag tiag li ntag. Hais rau sawv daws, luag tej laus tsuas piv tias txhob ua li no caiv, txhob ua li tod caiv, caiv ces caiv tiag tiag li lauj. leej twg tsis caiv ces yeej pom dab ces pom tiag tiag li, ho yog txaus ntshai tiag tiag zaum no. Mus nyob pem toj siab es xub COVID ntawd ces txaus ntshai tiag tiag thiab ntawd. Ces nyob tau ob peb hnub thaum ntawd ces ntuj yeej los nag thiab, ua li ntawd tau muaj ib as thiv nkaus na qhov heev os. Dhau ntawd ces mam maj mam los nag, maj mam los nag ces maj mam los maj mam los ces mam li tau dej ua liaj ces lees caaj ntawd tas ces ob peb hnub kuj tu kuj rov qab tshav ntuj. Peb mam los nyob nram tsev ces tau ib nyuag tog hli ces pab mam 10 teem hnub ntawd ntag lauj, ces xob kuj tsis tshua nthe thiab kuj tsis tshua los nag heev lawm ces los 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 yau yau thiab xwb, ua nag tshauv nag me aiv xwb ces tsis tshua ntshai lawm ces thiaj li mam rov qab mus nyob pem teb mus ua liaj. Ntshai tshaj plaws na, hej kas ntsaum no mas yog ib qho pab xub kas loj tshaj plaws. Qhia rau sawv daws hais tias, luag hais tias tsis pom dej dag siab tsis nqig, tsis paub tsis txhob ua, luag tias caiv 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 tiag tiag. Yog li ntawd, thaum lub sij hawm peb ua liaj cog liaj tag ntawd, lees caaj ntawd tag ces tshav kuj rov qab tshav ntuj kub rau sawv daws mus nthua nplej ua noj ua haus. Nag los kuj tau ib qho me dej nag coj los ua liaj xuaj ntawd kiag. Ob, txaus ntshai tshaj plaws na tsoom phooj ywg na, tsoom niam tsoom txiv na. Cov hluas ces tam sim no yeej tsis tau paub thiab yeej tsis paub hais tias yog li cas, tab sis cov laus ces lawv yeej tseem cwj tau hais tias yog hais tias yus ua li ntawd los ces yuav tsum muaj hej kas khwj khwb xwb, tab sis mas zaum no ces yog yus pom tiag tiag ntawm yus ob lub qhov muag ces txaus ntshai heev na. Mas peb mus nyob rau pem mas txaus ntshai heev, lawv ua li no ces ntshai heev ces zeem kiag ces tsis pw tim lub tsev teb tid ces peb cia li nruab hnub mas nyob, hmo ntuj ces mus pw rau lwm qhov lawm no ces thiaj ib nyuag qhais zog xwb. Los nag los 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 ib chim tu lawm. Yog koj nyob ntawd no ces haj yam los hlob na, haj yam los hlob thiab nag xob nag cua haj yam hlob, hlob zus hlob zus tsaus ntuj zus hlob zus li os. Tab sis mas nim no yog koj tawm plaws ntawm qhov chaw ntawd mus pw rau lwm qhov, mus nyob rau lwm qhov no ces nag kuj maj mam yau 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 ces kuj ho tu lawm thiab no lawm. Hej kas no nws nyuam qhuav tshwm sim nyob rau thaum lub xyoo 2020, 3 hlis 4 hlis ua liaj ua teb xuaj ua liaj ntawd thiab nws nim no yog ib lub xuaj neeg ua liaj ces tshav ntuj kub kub ces lawv thiaj tau me nyuam yaus, cov niag neeg laus ces dag me nyuam yaus ces nyuam yaus txawm ua tiag ces ntshe phiv luag na yom ces thiaj ua li ntawd. Ces qhov hej kas no kuv muab tham los mus li no, tom qab no ces peb mam li mus ua liaj kuj tau dej rau liaj thiab kuj thaiv liaj cog liaj tag ces phav tag COVID, xuaj COVID ntawd ces peb mam li ho rov qab tuaj mus khwv noj khwv haus rau nroog loj rau qhov chaw khwv noj khwv haus lawm, ces tsis tau mus nyob rau pem lawm. Ces thiaj tau muab tham rau sawv daws paub hais tias hej kas nws kaj ntsoog li ntawd mas txaus ntshai heev, nyob rau tam sim ntawd mas txaus ntshai heev li. Yog li ntawd mas qhia rau nej hais tias pab xu kas los yog luag hais tias qhov ntawd yog ua ib qho kev kawm kom yus muaj, kom yus paub hais tias kom yus tsis txhob ua tej yam uas txhaum rau tej qho uas tsis zoo, luag hais tias caiv ua tsis tau ntawd na. Ces zaj qhov no ces kuv muab coj los tham xaus txij li no rau peb sawv daws tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Yog leej twg ho tsis ntseeg los yeej tsis ua cas, leej twg ho ntseeg los yog ib qho kev kawm, txhob ua li ntawd mus ntxiv lawm na. Tshwm sim sai sai 2020 no uas thaum 3 hlis 4 hlis uas xuaj COVID kiag ntawd xwb na yom. Nyob rau peb mus nyob rau zos toj siab nyob rau puag ciam teb Nyab Laj thiab Nplog ntawd na, ces nws tshwm sim zoo li ntawd, ces txaus ntshai kawg li, ces muab tham qhia rau sawv daws ua kev kawm li ntawd yom. Ces kuv qhov zaj sij huam no ces kuv muab tham los xaus li no. Yog leej twg ho xav tias dag xwb no los yeej tsis ua cas, leej twg ho xav tias Ntshe muaj tseeb tiag yuav tsum tau ceev faj txhob ua li ub li no tsam phiv tej ub tej no no ces ho ua kev kawm na. Ces ua tsaug ntau uas nej tseem los saib thiab kom like kom share mus rau cov tseem tsis tau paub li ntawd na yom, ua tsaug ntau na.